Nā te parekura kua piritahi ngā taha e rua. Mo te wā tuatahi kua hau atu te iwi kāinga o Tauranga ki te tari o te waka ārai hauata moana i Tauranga. He ai ki te iwi kāinga, koe nei te huapai kotahi pea, kua puta ake nei i te parekuratanga o te taiao i tō rātou rohe. Hea tāhua te titiro atu i nāia nei. Nā te piringa tahi a te iwi ki te mana ārai hauata moana, ki te whakatika i te hili. Koe nei te wā tuatahi, kua mahi tahi e te iwi me Maritime New Zealand. No rātou te whakaaro, kia tono mai ki te iwi Māori, ki te haere mai i tō rātou taha. Ko te inoi a te mana ārai, kia rua ngā tāngata o te hau kāinga. Kia ora, Joe. Toko iwa ka iraira. I think we've achieved a really good state of cooperation on this particular spill front and salvage front. Ko te nuinga o nā kōrero e pāna ki nā kaihea nā wāhi tapu, he aha nā mahi e tika ana, mō rātou i mua te taina atu. Extremely good advice, yeah. Rua te kaumātahi tana no ai hoko ngotehia, ko atu i te kotahi mano tana e toe ana. Ko tā te mana ārai, ka tae a te hi ika, engari kaua e kohi i te kaimoana. Ko kite e rātou e Maritime New Zealand me te hāpori he hua o tāua te iwi Māori i roto i te whakakotahi a tātou ki te aro atu i te whakatika i tēnei o ngā mahi. Maritime New Zealand needs to have a strong relationship with all iwi across the country, all coastal iwi, because they are deeply affected by whatever happens on the coast. E haere tonu ana te note hinu, kai ngā tahataha ngai Māori e tohu ana i a te mana ārai. Ngā Huia Wade, Te Karere. Hoi anō rā, he ai ki ngā whakahau, tērā te hinu e maringi mai ana i te kaipuke rena. Te tai atu rā ki ngā rohe o whakatāne a tōna wā. Nā kona anō e whakarere nei a ngā tiawa, kei pā te kino ki a rātou. Marino ana ngā wai o te pāroa i whakatāne i te rānei, aha kua te hau anipā e ngunguru mai ana i Tauranga moana. Hoi nō nā te mea, kai te piki te moana. A kune pēr karakau e tā mai ki kone. He oi kua puta te kōrero ki ngā iwi katoa o tēnei taha o te moana o Toi. Kia matāra, kai huri ko ngā hau me ngā au moana ki te kawe mai i te paru kōhinu ki uta. Hoi ko te mea noho, me mahi nā mai. Aha kua whaina hia, te haukua hia, te aia, kua mea ke hoki. O ai tua ke hia. O ti rā kai te haere tonu ngā mahi hi ika mō ngā whānau i te rānei. Me te mea kaore anō kia kite i tētahi pakuparu ki roto i e nei wai. Aha kua tērā e kore tā e te karo i te wangawanga. Kai rere mai ngā parahinu ki ngā pātaka kai o ngā tiawa ara ki whakatāne. He oi e ai ki ngā ripuata i te ahiahi tonu nei, āhua rua te kau kiromita kai waho atu o te mautere o Mautohora e tahi o ngā paru e rere ana i tēnei wā. Nō reira, toko whāngā marae o te takiwā ka noho, hei poka pū mo te hunga e hiahiana ki te whakaako i ngā mahi whakamāhinu. Hei tā te kai kōrero o te runanga o ngā tiawa, e kore hoki rātau mo te whakapau wā. Te whānau tonu, kai te taha tonu o te akau e hihika ana, e tākoro ana, e mahi ana, wā rātau mahi. Pēnei i Tauranga kai te whakatūringa te hāpori ki te āwhina, mēnā ka tau mai te paru ki konei. He oi aha kua kai te ahu whakamua te katoa, kai reira tonu te wero ki ngā mana o te kāwanatanga. Kaua koutou whakaaro pēnei ko te wā o te pōti tēnei. Nō reira, me aro mai i runga i tērā ahuatanga kāo. Me aro mai i runga i te ngā kaunui, nā mātou koutou i pōti ke eke koutou i te kāwanatanga i roto i ngā tau kua mahua ke nei. Hei te pō tonu nei hui tahi ai ngā māngai o ngā tiawa whānui ki te whakareri i ngā rōpū whakatika. Tuatu i tērā he tatari, he whakarongo, ka pēhea te reringa mai o te hau. Jasmine Pearson, Te Karere.